Muy buenas noches a todos, damas y caballeros, estimados amigos de la literatura y la palabra. Es un honor darles la más cordial bienvenida en nombre de la Secretaría de Cultura del Estado a este espacio donde la poesía cobra vida, donde el Salón Almagro se transforma en un refugio para la voz, la emoción y la creatividad. Hoy inauguramos Poesía en la Milarca, un programa literario que nos invita a experimentar la poesía de una manera inmersiva, en un diálogo con la historia, el arte, la sensibilidad y todo lo que habita en este rincón de este museo. En un mundo convulso y lleno de incertidumbre, la poesía emerge como un faro de esperanza, un espacio de resistencia y una forma de reinterpretar la realidad. Nos permite poner en palabras lo que a veces parece inefable. Nos ayuda a comprender nuestras emociones y a encontrar belleza inclusive en la adversidad. En tiempos difíciles, la poesía nos une, nos da voz y nos recuerda que la sensibilidad y la reflexión siguen siendo herramientas poderosas para transformar el mundo. Esta iniciativa nace de una alianza valiosa entre el Museo de la Milarca y la editorial Vaso Roto, quien bajo la inagotable, apasionada y asertiva el liderazgo de Janet Clarion ha hecho de la poesía no solo un arte, sino una forma de repensar el mundo. A través de su trabajo, Janet nos ha enseñado que la palabra poética trasciende el papel y se convierte en puente, en encuentro, en conversación. En Poesía en la Milarca, en cada verso se abrirá una posibilidad de conexión entre los autores y los lectores, entre quienes escriben y quienes sienten, fortaleciendo así el tejido cultural de nuestro Estado. Para dar inicio a este ciclo, tenemos el privilegio de contar con la presencia del poeta italiano Alessio Brandolini, quien esta noche nos compartirá su obra Tu corazón es un bombo. Brandolini, con su lírica vibrante y su capacidad de transformar lo cotidiano en revelación, nos ofrecerá una muestra de su universo poético, un espacio donde el latido de las palabras resuena con fuerza y profundidad. Los invito a entregarse a esta experiencia, a dejarse llevar por la cadencia de la poesía y a hacer de este ciclo un punto de encuentro para el pensamiento, la emoción y la inspiración. Que Poesía en la Milarca sea el inicio de muchas noches en las que la palabra nos reúna, nos conmueva y nos transforme. Muchas gracias y bienvenidos. Buenas noches a todos. Buenas tardes, señoras y señores. Pocas palabras para después que dar la voz muy pronto a la poesía. Quiero agradecer muchísimo al Museo La Milarca, que nos acoge con tanta participación y tanto cariño. El Museo La Milarca, que es un lugar perfecto y suntuoso para cruzar el arte y la poesía. También quiero dar las gracias a Vaso Roto Ediciones para la publicación de este hermoso libro, Tu corazón es un bombo. Libro pubblicato in Italia nell'anno 2022 con il titolo Il tuo cuore è una gran cassa, y que ora salió con il titolo Tu corazón es un bombo, traducido con pasión y perfectamente por la querida Janet Clarion, poeta que admiro mucho y que hace un inmenso trabajo para difundir la poesía en México, así como en todo el mundo. Y por último, pero no por eso menos importante, quiero dar las gracias a ustedes que están aquí, en este precioso lugar con nosotros, escuchándonos. La presencia de ustedes da más fuerza a la poesía. Vuestra participación en este evento alimenta la poesía misma. Así era la poesía al inicio. En tiempos remotos en Grecia, el poeta leía en voz alta, rodeado por su público, a menudo acompañado por la música, y la poesía viajaba, se transmitía oralmente en el tiempo en diferentes lugares. La memoria es uno de los hilos conductores de este libro, porque la poesía es también una manera de volver atrás, de revivir el pasado que siempre en nuestra vida tiene sus zonas oscuras y sus alegrías
secretas. Otros hilos conductores de este libro son la cercanía a la naturaleza y la presencia de mis padres, y de hecho este libro está dedicado a ellos. Y también hay la presencia de mi ciudad, o sea, de Roma, con sus monumentos, iglesias, su río, el Tíber que la corta, y también están los alrededores de Roma, especialmente de una zona que se llama Castelli Romani, muy cerca de Roma, pero esta zona está arriba y la ciudad eterna desde allí está abajo, se hace pequeña, se hace silenciosa. Y a lo lejos, detrás de esta ciudad, se ve el azul plateado del mar, del Tirreno, y allí está también la playa donde unos siglos antes de la fundación de Roma desembarcó Eneas con sus amigos, su padre Anquises, refugiados que llegan de Troya, derrotada por los griegos, y que aquí quieren empezar una nueva vida. Tu corazón es un bombo está partido en 4 partes. La primera es Diario de la Ceniza, donde hablo de la pandemia en los años 2020 y 2022, que en Italia fue especialmente dura, con más de 200.000 muertos. Sigue el lado oscuro de la pureza, que se abre con una cita de nuestro maestro Dante Alighieri, que dice, puro y dispuesto a subir a las estrellas. Sigue después el camino dentro de mí y por última, la 4ª sección, la que da el título a este libro, que Tu corazón es un bombo. Sí, porque este libro es un diálogo con mí mismo, con mi corazón, que me habla, un corazón que late demasiado fuerte, hace ruido, sí, pero está vivo. Si la tercera parte del libro se titula Camino dentro de mí, podemos pero decir que todo el libro es un viaje en la memoria. El primer viaje que concebimos es el que hacemos dentro de nosotros, para conocernos, ojalá para mejorarnos. Empecé a leer y a escribir para conocer general y sobre todo para conocerme mejor, entrar en mi manera de sentir las cosas, para escuchar el latido de mi corazón. Me vienen a la mente algunos versos del poeta portugués Pessoa que dicen, en el fondo, la mejor manera de viajar es sentir con todos los sentidos. Sentir con todos los sentidos. Frase muy bonita, suena muy bien, me gusta, pero es también peligroso en el sentido que un corazón debe latir poco para no sentir demasiado. Si late fuerte, si está demasiado despierto y siente mucho, puede percibir cosas que sería mejor no saber, no ver. Esto para decir que la poesía percibe el descontento, excava entre templos destruidos, enciende sentidos y sentimientos, los examina, mete el dedo en las llagas, la nariz en los recuerdos, en la memoria. La poesía acaricia también el pelo del lobo, se lanza con audacia quijotesca en busca de la verdad. Sí, pero casi oscilando, como un borracho que avanza en la oscuridad sobre el borde de un precipicio. La poesía, a pesar del cinismo de nuestra época, está más presente y es más vital que nunca. Y te escribe si la escribes, te lee si la lees, te escucha si la escuchas. La palabra a Janet. Pues yo... Gracias. Creo que ya tenemos ganas de escucharte, Alessio. Les. Vamos a leer de este libro, bastante poemas. Es un entrenamiento para nosotros en la poesía, leerla a voz alta, y para ustedes también para escucharla. Empezamos con il primo poema, Mosaici romani. Traccio mappe incerte, vie tra le fiamme, studio volti, vizio animali. Parlo a lungo con le stelle, fiuto ricordi antichi di secoli, né pena né nostalgia. Sollevo le gambe dalla melma, l'acqua ristagna in fossati distesi ad asciugare.
La natura vibra nelle foglie, confonde le tracce, unito a te per non cadere ancora più sotto. Il fuoco devasta le stanze, l'acqua del pozzo redime, poi ci rifugiamo nella grotta, giù in cantina. Ci andavo ogni tanto per starmene in disparte, o al sicuro nel bosco o sotto la croce di Tuscolo. Portavo a casa tasselli di mosaici romani che poi, a lungo, mi rigiravo tra le dita. Ora, con passo incerto, avanzo sulla corda tesa fra notte e giorno. Mosaicos romanos. Trazo mapas inciertos, caminos entre las llamas. Intento comprender rostros, acaricio animales. Por largo tiempo hablo con las estrellas. Olfateo recuerdos centenarios. Ni pena ni nostalgia. Saco las piernas del lodo. El agua se estanca en extensas acequias para luego secarse. La naturaleza vibra con las hojas, confunde las huellas, unido a ti para no caer todavía más abajo. El fuego devasta las habitaciones, el agua de pozo redime. Después nos refugiamos en la gruta, abajo en la cava. Solía ir allí de vez en cuando para mantenerme alejado o a salvo en el bosque o bajo la cruz de Tuscolo. Llevaba a casa rastros de teselas que por horas agitaba entre mis manos. Ahora avanzo con paso incierto sobre la tensa cuerda entre noche y día. Chiamo e nessuno risponde. Avremo un porto sicuro o un'altra tempesta? Lo scoprirò avanzando, non solo questioni domestiche, ma qualcosa di più primitivo, che ha lasciato tracce sul bordo del dirupo. 3 anni, ed è come se ne fossero passati più di 20. E il corpo stanco, cosa risponde? Avanzo con calma e mi scontro con un muro. Entro e mi siedo davanti al fuoco, snudo le ossa. A terra un piccolo lago, nuoto per riflettere su ciò che accade e non capisco. Volti alieni pronti a colpirmi. Mi sabbio con un grido che fa vibrare la casa. Fantasmi per strada e nei freddi sguardi sfoglio la loro storia che si lega a un'altra e un'altra ancora. Scruto il cielo, le stelle e passa la paura. Perché si sono nascosti tutti? Chiamo e nessuno risponde. Llamo y nadie responde. ¿Tendremos algún puerto seguro? ¿Otra borrasca? Lo descubriré avanzando. No solo asuntos domésticos, sino algo más primitivo que ha dejado su rastro en el borde del abismo. 3 años y es como si hubieran pasado más de 20. ¿Y qué responde el cuerpo cansado? Avanzo con calma y tropiezo contra un muro. Entro y me siento frente al fuego, desnudo mis huesos, en el terreno un pequeño lago. Nado para reflexionar sobre lo que ocurre y no comprendo. Rostros extraños dispuestos a golpearme. Me salvo con un grito que cimbra la casa. Fantasmas en la calle y en las gélidas miradas vibra su historia que se entrelaza a otra y a otra más. Miro el cielo, las estrellas y huye el miedo. ¿Por qué se han escondido todos? Llamo y nadie risponde. Il cane dalla voce rauca. Non dimentico nulla e piano avanzo oltre lo stagno. Nel bosco farò un giro più largo. L'aria satura di parole schiette che affilano i pensieri. Il fiume rimanda a un malessere che sa di rallentamenti e corse travolgenti. Scaravento la testa all'indietro e la vedo dileguarsi all'orizzonte. I passi risuonano e soffro nel vedermi così mal ridotto. Mi evitano persino i gatti del foro romano. Poi arriva l'assalto dell'ansia che tutto divora. Abbaia un cane dalla voce rauca, ma qui ci sono i ricordi più belli, vie d'acqua e di fuoco. Troppo tardi per restaurare la casa. Così stanco da assorbire frasi che uccidono, allora svengo e crollo a terra. La pioggia lava i tetti, il ciliegio che ha dato pochi frutti. Nessuno apre e penso, qualcuno si nasconde.
Le ombre benevole del bosco mettono in fuga la paura. Mi mordo un braccio, pianto il coltello in una mano. Ora sulla corteccia del faggio scorre il nostro sangue. El perro con voz ronca. Nada olvido y avanzo lento más allá del estanque. Después daré un largo paseo por el bosque. El aire se satura de palabras francas que afilan mis pensamientos. El río me regresa una angustia que huele a ralentizaciones y carreras abrumadoras. Echo mi cabeza hacia atrás y la veo esfumarse en el horizonte. Los pasos resuenan y sufro al verme tan maltrecho. Me evitan incluso los gatos del foro romano. Enseguida me invade una ansiedad que todo lo devora. Ladra un perro con voz ronca, pero aquí están los recuerdos más bellos, calles de agua y fuego. Muy tarde para rehacer la casa, tan fatigado como para absorber las frases que matan. Entonces me desvanezco y caigo al suelo. La lluvia lava los tejados, el cerezo que ha dado pocos frutos. Nadie abre y pienso. Alguien se esconde, las sombras benévolas del bosque ahuyentan el miedo, me muerdo un brazo, hundo el cuchillo en mi mano. Ahora nuestra sangre fluye sobre la corteza de la haya. Invisibili persino al microscopio. Indosso una stinta camicia, immagino una situazione buia, agnelli sulla cima e a valle un branco di lupi affamati che li aspetta. La luce arriva dal mare, tienilo a mente, inquadra l'infanzia, l'unico gelato alla fragola sulle scale della vecchia casa sopra la cantina. Bambini prendono in giro ogni cosa e organizzano battaglie tra bande. Si parla di sesso nei vicoli del ghetto, mani nel legno divorati dai tarli, da affetti così segreti da risultare impercettibili persino al microscopio. Non un urlo per dare sfogo agli spasmi del cuore. Arrivo senza fretta coi chiodi piantati nella carne. Sputo pezzi di lingua, ricucio la bocca. Va bene, mi dico. Per un po' starò zitto. Il sogno dura secondi, sempre lo stesso. Non porta nulla di buono e nutre solo lo sconforto. Es la segunda vez hasta ahorita que Alessio utiliza el vocablo cantina. Y cantina, platicando anoche que cené con Alessio, es un lugar que se formaba en algunos lugares de Roma bajo la tierra. Y bajo la tierra tenían estos lugares en donde la gente del campo de Italia y de estos lugares en donde Alessio, su padre, él se fue a trabajar al campo para estar cerca de su padre. Y sembraban, tenían viñedos, los podaban como se poda el lenguaje. Aprendió a podar sus versos podando los sarmientos. Y cuando yo me topo con la palabra cantina, yo por supuesto me pregunto si se trata de un sótano, si se trata de una cava, y busco en todos los diccionarios accesibles que tengo. Prefiero no usar los diccionarios de internet porque me pasó con Alda Medini que hay palabras en desuso que solamente están los vocablos, los encuentro en los diccionarios en papel. Tengo muchísimos, tengo un muro en la biblioteca de puros diccionarios, desde el náhuatl hasta el tarahumara, el rarámuri, hasta el Oxford, todo. Y cantina, yo lo traduje por cava, pero todavía me estoy preguntando si cava es la palabra, si es una bodega, si es un sótano. Estos son los pequeños problemas con los que se topa un traductor y son las elecciones que uno tiene que tomar y hacerse responsable de ellas. Es imperceptibles aún bajo el microscopio, ¿verdad? Sí. Visto una camisa desteñida, imagino una situación oscura, corderos en la cima que en el valle espera una manada de lobos hambrientos. La luz llega del mar, no lo olvides.
encuadra la infancia, el único helado de fresa en las escaleras de la vieja casa sobre la cava, niños que bromean de todo y traman luchas entre pandillas, se habla de sexo en las callejuelas del gueto, manos en la madera devorada por carcomas, por afectos tan secretos que se tornan imperceptibles aún bajo el microscopio. Ni un grito para liberar los temblores del corazón. Llego sin prisa con los clavos plantados en la carne, escupo pedazos de lengua, remiendo mi boca. Está bien, digo, por un momento permaneceré callado. El sueño dura segundos, siempre lo mismo, no me trae nada bueno, tan solo alimenta mi desconsuelo. Al fiocco di neve, stretto a te per non cadere ancora più sotto. Per salvarci avanziamo nel tunnel, lottiamo col vuoto che trucca e abbatte i ricordi. L'incendio l'abbiamo spento con l'acqua piovana del pozzo. Una lucertola dagli occhi di pietra racconta di un mondo dove il fuoco deve restare sempre acceso. Scruto vette, la nebbia che lenta si dirada, salvo all'ultimo momento sotto i frammenti del presente. Temo il muro forgiato dal buio che blocca il viaggio. Tutto porta alla gabbia del passato. La strada fa paura senza vie di fughe. Vivere in altri luoghi. Al fiocco di neve sulla mano vorrei offrire l'eterno e trasformare la vita quotidiana in stabile forza. Basta un istante e il fiocco di neve è già acqua sporca che svelta scorre tra le dita. Al copo de nieve, aferrado a ti para no resbalar aún más abajo. Para salvarnos avanzamos en el túnel, luchamos contra el vacío que engaña y derriba recuerdos. El incendio lo apagamos con el agua pluvial del pozo. Una lagartija con ojos de piedra narra un mundo donde el fuego debe estar siempre encendido. Contemplo las cumbres, la neblina que lenta se desvanece, salvo en el último instante bajo los fragmentos del presente. Temo al muro forjado por la oscuridad que ahoga mi viaje. Todo conduce a la jaula del pasado. La calle espanta sin rutas de fuga. Vivir en otros lugares, al copo de nieve en la mano querría ofrecer la eternidad y transformar la vida cotidiana en fuerza estable. Basta un instante, pero el copo de nieve ya es agua, sucia che veloz huye entre los dedos. L'angelo di bronzo. Le piazze hanno fame e si allargano seminando terrore. Non pensare a male se ti sogno. Come dimenticare gli anni trascorsi assieme? Capita di ritrovarsi in strade buie, in mezzo a detriti, di soggiornare a Madrid ed essendo stanchi, non si è più stanchi, in contatto con tutto, aria, erba, alberi, donne e uomini che ti passano accanto. Resta l'ombra del cavallo alato che saltella sulle case, ma non c'è traccia della via del ritorno ed è penoso essere un disperso. Si può avvertire l'incanto solo afferrando ogni giorno la meta. Il freddo salda le pietre, invita a rifugiarsi nelle chiese di Roma. La notte amplifica le voci dei vicoli del paese, dell'angelo di bronzo ben saldo sulla fontana. L'angelo di bronzo. Le piazze hanno fame e si allargano seminando terrore. Non pensare a male se ti sogno. Come dimenticare gli anni trascorsi assieme? Capita di ritrovarsi in strade buie, in mezzo a detriti, di soggiornare a Madrid ed essendo stanchi, non si è più stanchi, in contatto con tutto, aria, erba, alberi, donne e uomini che ti passano accanto. Resta l'ombra del cavallo alato che saltella sulle case, ma non c'è traccia della via del ritorno ed è penoso essere un disperso. Si può avvertire l'incanto solo afferrando ogni giorno la meta. Il freddo salda le pietre, invita a rifugiarsi nelle chiese di Roma. La notte amplifica le voci dei vicoli del paese, dell'angelo di bronzo ben saldo sulla fontana.
El ángel de bronce. Las plazas tienen hambre y se amplifican sembrando terror. No pienses mal si sueño contigo. ¿Cómo olvidar los años que pasamos juntos? De pronto nos reencontramos en las calles oscuras, en medio de escombros, alojarnos en Madrid y al sentir el cansancio dejamos de sentirlo al contacto con el aire, la hierba, árboles, mujeres y hombres que pasan junto a nosotros. Permanece la sombra del caballo alado que salta por encima de las casas, mas no hay rastro del camino de regreso y me apena sentirme extraviado. Se puede percibir el encanto solo asidos, día con día al final. El frío congrega las piedras, incita a refugiarse en las iglesias de Roma. La noche amplifica las voces de las callejuelas del pueblo, del ángel de bronce bien firme sobre la fuente. Né gesti né smorfie. Con le mani cerco nel fitto del bosco, colpi d'ascia sui tronchi, poi sui rami. Il boato serale è un rito di altri tempi, una terra priva di pioggia, un muro di porte blindate. La città si stacca dalle sue rovine, divora giovani corpi, scalcia, ma nessuno se ne accorge e ti guardano male se prendi appunti. Fiuto il disagio, rientro come se fosse del tutto normale, ma all'interno cresce la rabbia, urlo, non puoi farmi questo. Avrei voluto lavorare più a lungo sulla tua pelle, risvegliarti all'alba con la punta infuocata della lingua. Dita spinose fiutano l'erba e saltano i giorni futuri. Passo davanti allo specchio e non mi vedo. Tuttavia resto ben saldo nel dondolio di gesti e smorfie ed è come spingere in casa una manciata di parole buone, sì, quelle da sempre attese. Ni gestos ni muecas. Con las manos busco en el denso bosque golpes de hacha en los troncos, luego en las ramas. El estruendo vespertino es un rito de otros tiempos, una tierra que carece de lluvia, un muro de puertas blindadas. La ciudad se desprende de sus ruinas, devora jóvenes cuerpos y patalea, pero nadie se da cuenta y te miran por encima del hombro si acaso tomas notas. Huelo el malestar, regreso como si fuera todo normal, pero en mi interior crece el enojo. Grito, no puedes hacerme esto. Habría deseado trabajar más tiempo sobre tu piel, despertarte de nuevo al alba, con la punta candente de la lengua. Dedos espinados olfatean el pasto, exaltan los días futuros. Paso frente al espejo y no me veo, más persisto bien firme en el meneo de gestos y muecas, y es como empujar dentro de la casa un puñado de palabras adecuadas, sí, las que siempre había esperado. La vita degli insetti. Strappo la foto che di te non ha più nulla. Restano i sassi dei viaggi e sui terrazzi i vasi di fiori. Chiamo, un fratello non risponde. Maggio e la grandine scuoglia l'estate, ma gli uccelli cantano ancora. L'amore può essere il grido d'aiuto di chi cade e per rialzarsi ha solo l'aria dove appoggiarsi. Non più le mani forti del padre, ora ci sono soltanto i muri a scalpitare sul tetto. Cade la linea, la scarsità di contatti genera spavento. Lascio la pista, anche da lontano trasmetti calore, stesa con la luna tra i capelli. Cani randaggi tra le rovine e l'erba nutre le stelle. Studio la vita degli insetti, piccole ali, infiniti dettagli. Ti scrivo mentre dormi, con minuscole farfalle sugli occhi e sul ventre petali di rosa. El poeta Hölderlin, poeta romántico en el siglo XIX, dijo que poetizar es la más inocente de todas las ocupaciones, pero también dijo que se le ha dado al hombre el más peligroso de los dones, porque una línea de poesía
es una línea de sangre. Cuando los siguientes poemas que pertenecen al lado oscuro de la pureza, por pureza se entiende esa inocencia, y Hölderlin aludió a la pureza del Rin. Invocó a los celestes no para que el ser humano se hiciera religioso, sino para que volvieran los celestes a la tierra, esta tierra que habitamos y que la poesía necesita recuperar. La vida de los insectos. Despedazo la foto que de ti ya no tiene nada. Quedan las piedras de los viajes, en los balcones las macetas con flores. Llamo, un hermano no responde. Mayo y el granizo desuella el verano, pero aún así los pájaros siguen cantando. El amor puede ser el grito de ayuda de quien cae y que para levantarse solo tiene el aire como apoyo. No más las manos fuertes del Padre, ahora solo las mulas que patalean sobre el tejado. Se corta la línea. La falta de comunicaciones genera miedo. Me desvío del camino. Aún a la distancia trasladas calor, tendida con la luna entre los cabellos. Perros callejeros entre ruinas y hierba alimenta las estrellas. Estudio la vida de los insectos, pequeñas alas, infinitos detalles. Te escribo mientras duermes con minúsculas mariposas sobre los ojos y sobre tu vientre pétalos de rosa. Ci sfuggono mille cose. Nei volti leggo storie che si afferrano ad altre e ad altre ancora. Tutte hanno a che fare con uomini, donne e bambini vissuti nella casa di Via degli Artisti, bastonato dagli affetti che bruciano all'alba quando la luce fatica a entrare. Spettri a piedi nudi vagano nelle stanze. Perché mi implorano? Perché sono qui? Cantano le stelle, ma non posso ascoltarle. Mi scaldo col sorriso, il tuo sguardo, e se afferro al volo qualche frammento è in modo del tutto casuale. Allento la morsa, oblio lunare scivola nel pozzo. Ci sfuggono mille cose. Scravo terresti e trovo una grotta. Chi si occulta lì sotto? Mai avuto risposte dettagliate. Soldati e genitori in una selva di croci, giorni incendiati perché le mani non hanno più la forza del padre e il figlio resta in attesa, la testa sottosopra, il cuore che rimbomba. También Hölderlin, el poeta romántico que tanto nos dejó y que tanto debemos de regresar a él y tanto nos ha apoyado en Vaso Roto, también dijo, pero lo que queda lo instauran los poetas. Se nos escapan mil cosas. En los rostros leo historias que se aferran a otras y otras más. Todas tienen que ver con hombres, mujeres, niños que vivieron en la casa de la calle Artisti, apaleado por los efectos que arden al alba cuando a la luz le cuesta entrar. Espectros descalzos deambulan por los cuartos. ¿Por qué imploran? ¿Qué hago yo aquí? Cantan las estrellas, pero no puedo escucharlas. Mantengo el calor con tu sonrisa, con tu mirada, y si atrapo por azar algún fragmento, es solo por casualidad. Suelto la mordaza, reminiscencias bajo la luna caen en el pozo. Mil cosas huyen, cavo entre los restos y encuentro una gruta. ¿Quién se oculta allí? Nunca obtuve respuestas detalladas. Soldados y padres en una selva de cruces, días incendiados, pues las manos no tienen más la fuerza del padre y el hijo permanece a la espera. La cabeza al revés y el corazón retumba. L'oblio che ci separa. Il silenzio dice tutto del nostro amore. Quello che di solito viene congelato, messo sottovuoto. Parlo con labbra che non sanno più le tue, con umili sguardi invernali. Il passato schiaccia il candore della neve.
Penso alle ore che verranno. Resta solo la lingua asciutta, il palato ferito, i pensieri inceneriti per via dell'ansia, ma noi ancora ignoriamo l'oblio che ci separa. Gabbiani esplorano le cupole di Roma, i frammenti del cielo si ricompongono e la barca riprende a navigare. Spine tra le ortiche di un piccolo martirio e le rondini al tramonto disegnano graffiti. La poesia è qui. Devi essere fedele alle oscure e improvvise aperture, alla sua gioia che somiglia a quella delle nubi quando si diradano per fare spazio allo splendore delle stelle. Creo que la poesía de Alessio nos enseña a mirar poéticamente el mundo. Gracias, Alessio. Y gracias a la universidad también por esta colaboración. El silencio dice todo sobre nuestro amor. Eso que habitualmente llega congelado, se guarda al vacío. Hablo con labios que no saben nada de los tuyos, con la triste mirada del invierno. El pasado humilla el candor de la nieve. Pienso en las horas por venir. Solo nos queda la lengua reseca, el paladar dañado, los pensamientos incinerados por el ansia. Pero nosotros aún ignoramos el olvido que nos separa. Gaviotas ondean las cúpulas de Roma, los fragmentos del cielo se restauran y el barco navega de nuevo. Espinas entre ortigas de un pequeño martirio y al atardecer las golondrinas trazan grafitis. La poesía está aquí. Has de ser fiel a las oscuras y fortuitas grietas, a su alegría que se parece a la de las nubes cuando se adelgazan para dejar un espacio al esplendor de las estrellas. La lingua degli angeli, il frastuono dei ricordi. Perché buttarsi dalle spalle se poi si muore? Ascolto l'urlo del vento, il ronzio che viene dai monti, un aiuto al respiro, un sostegno al corpo. Rapido procede verso la valle, costeggiando il ruscello che nutre i vortici della mente. L'acqua trascina via la formica che avanza a piccoli passi. Frugo nell'estate che resiste tra le foglie, nei lampi della nostra bella estate. Calci hanno distrutto lo specchio, di notte ora i suoi pezzi scandagliano le stelle. Del tutto fuori luogo domandarti perché da mesi non parli. Il vento trafora la pelle, lo stesso che poi bisbiglia parole nella lingua degli angeli. Ti scrivo, rifletto sul mare del Salento, che carezza i corpi, sussurra frasi azzurre. Cuando escucho a Alessio, pienso que somos herederos y aprendices de todas las cosas. Veo el lenguaje de los ángeles y evoco la presencia de Peter Cole aquí en Monterrey y este lenguaje cabalístico de los ángeles, y pienso también en un académico a quien conozco que ha hecho estudios sobre el Islam en Dante. Entonces, la poesía, como bien señaló Javier López de Arriaga al inicio en su presentación, nos congrega, nos une, y es lo que estamos buscando en estos tiempos convulsos: unir, escuchar los unos de los otros. El lenguaje de los ángeles, la algarabía de los recuerdos, ¿por qué olvidarlos si al final todo es muerte? Escucho el grito del viento, el zumbido que viene de los montes y nos ayuda a respirar. Un apoyo para el cuerpo. Veloz avanza hacia el valle bordeando ese riachuelo que nutre vórtices de la mente. El agua arrastra la hormiga que avanza a pasos pequeños. Agito el verano que aguante en las hojas, en los relámpagos de nuestro lindo verano. Puntapiés destruyen el espejo por las noches, ahora sus partículas exploran las estrellas. Completamente fuera de lugar, te pregunto, ¿por qué hace meses que no me llamas? El viento atraviesa la piel, el mismo que luego musita mensajes en el lenguaje de los ángeles. Te escribo y reflexiono acerca del mar desalento
que los cuerpos acaricia, susurrando palabras azules. L'amore è smisurato. Presto faremo i conti, entrambi in fuga ma in opposte direzioni. E questo fa male. Da giorni ho in gola un nodo che mi soffoca. Quando riavrò la tua contagiosa allegria, il tuo folle e smisurato amore? Il cane sanguina ancora e abbaia col muso scuoiato per via dello sforzo di liberarsi dalla catena. Qualcuno al buio ha preso la mira e gli ha sparato da una finestra. Il labirinto è la mia casa, eppure mi perdo, soffro per mancanza di aria e di luce. Prigionieri in serre da quando abbiamo smarrito perfino la memoria delle buone parole, ma felici di essere sopravvissuti. Posso leggere, scrutare ancora i monti che pungono il sole d'agosto e chiudermi in bagno alle 6 del mattino a sbrogliare la stramba matassa dei sogni. Ogni giorno avanzo, lento, e poi arretro in punta di piedi. El amor desmedido, pronto tendremos que hablarnos, ambos en fuga pero en direcciones opuestas. Esto me duele. Hace meses un nudo en mi garganta me sofoca. ¿Cuándo recuperaré tu contagiosa alegría, tu loco y desmedido amor? El perro aún sangra y ladra con el hocico desgarrado en su esfuerzo por arrancarse la cadena. Alguien en lo oscuro apuntó y le disparó desde una ventana. El laberinto es mi casa y aún así me pierdo. Sufro por la falta de aire y de luz. Reclusos en invernaderos desde que extraviamos incluso la memoria de sanas palabras más felices de haber sobrevivido. Puedo leer, observar todavía los montes que alcanzan el sol de agosto y encerrarme en el baño a las 6 de la mañana para desenredar la extraña madeja de los sueños. Cada día avanzo lento y luego retrocedo de puntillas. Lettere al silenzio. Inseguo ogni sibilo e ogni insetto nel torrido dell'estate. Pianeti girano all'incontrario, separano dal sorriso che porta via le persone più care. Restiamo uniti, dico abbracciandovi, e non l'uno contro l'altro. Con la testa in una morsa scrivo lettere al silenzio e lotto con le onde che devastano la tana. Grida arrivano dall'alto, piovono dai tetti delle case ben conservate, armadi scuri e ampie poltrone, soffici letti. Le finestre danno sul cortile, distilla poca luce, è sporca, ma è la nostra luce. Da anni lo stesso sogno, il timore blocca la corsa, fa sbattere la testa in un tunnel e c'è chi spinge, chi si aggrappa alle mie spalle e dà la rotta tirandomi i capelli. Uccelli beccano le note più alte, ascolto senza l'affanno della fuga. L'ultima lettera al silenzio la scriverò più tardi, camminando lentamente nel bosco. Cartas al silencio. Persigo cada silbido y cada insecto en el tórrido estival. Planetas giran en dirección opuesta, llevan en su sonrisa los seres más amados. Permanezcamos unidos, digo abrazándolos, mas no el uno contra el otro. Con mi cabeza en una prensa escribo cartas al silencio y lucho contra las olas que devastan la madriguera. Gritos que vienen de arriba, llueven de los tejados de las casas bien conservadas, armarios oscuros, amplios sillones, suaves camas. Las ventanas asoman al patio, se transparenta una luz exigua y sucia, pero es nuestra luz. Hace años, el mismo sueño, el miedo frena la carrera, hace que la cabeza golpee el túnel y hay quien empuje y quien se aferre a mis hombros y dicte el rumbo tirando de mi cabello. Los pájaros alcanzan las notas más altas. Escucho sin la angustia de la huida. La última carta al silencio la escribiré más tarde, recorriendo
lentamente el bosque. Una talpa innalza vulcani. Dovremmo vivere altre storie, nutrire ciò che pensiamo, smarrito nella fuga tanto da vedere il cielo spaccato, l'orlo dei tetti e la torre che vacilla. L'impiegato sfinito da un lavoro noioso, dalla porta aperta sul passato. Mai così nell'affanno, perché bloccarsi dovendo dirci ancora mille cose? Una talpa innalza vulcani e da lì sgorga il fiume di lava che taglia in due la casa, il paese. Fichi neri sul manto erboso, l'uva guida alla grotta dove riposa il vino del padre. Trascrivo date, vecchi appunti sul diario della cenere. L'assillo è dovuto alle parole roventi che sfuggono di mano. Estaba pensando en este momento que en 2006 se inauguró en esta ciudad de Monterrey el Foro Universal de las Culturas y que, Nati, gracias, por esos momentos. Tuvimos muy buenas épocas en el estado de Nuevo León, trajimos muchos poetas, inauguró la escultura de Vaso Roto en el Parque Fundidora Derek Walcott, que fue un acontecimiento tenerlo en el estado de Nuevo León, y ahora, gracias en este caso a la universidad, gracias a Melissa Segura, que ha entendido lo que es la poesía, la importancia de la poesía, que los jóvenes no le tengan miedo a la poesía, porque una línea de poesía es un tuit, así de fácil. Y si dejamos al lado de nuestra cama un libro de poesía y podemos leer una línea cada noche, nuestro mundo va a ser distinto. Gracias, Melissa, y gracias, Natividad. Vamos a iniciar ahora una etapa muy hermosa. Un topo erige volcanes, vivir otras historias, alimentar lo que pensamos. Me pierdo al huir, tanto que veo el cielo roto, el canto de los tejados y la torre oscilante, el empleado consumido por un trabajo molesto y esa puerta abierta hacia el pasado. Y así es la angustia. ¿Por qué cerrarse cuando aún queda tanto por hablar? Un topo erige volcanes desde donde emana un río de lava que parte en dos la casa del pueblo. Higos negros caen sobre el césped. La uva conduce a la gruta donde duerme el vino de mi padre. Transcribo fechas, viejos apuntes en el diario de la ceniza. Mi agobio lo atribuyo a las palabras encendidas que se escurren de mis manos. Cuando tú quieras explicar algún lugar, algún entorno, adelante, Alessio. La vetta inaccessibile. L'odio va smantellato. La notte esalta gli odori, conserva i gesti, cani inciampano nelle code e inonda gli occhi il chiarore stellare. Rapito dalla linea dei castelli romani, lì dove ho piantato alberi, costruito una casa e per vedervi felici mi sono preso cura di un giardino, una piccola casa per restare uniti. Rincorso dai sogni veloce fuggo dal covo, ecco la caserma dove i desideri premevano. Qui tutto è luminoso ma pieno di arcaiche rovine e il muschio che fascia ogni sasso è la carezza pietosa del tempo. La cumbre inaccesible. Hay que desmantelar el odio. La noche exalta los aromas, conserva los gestos. Perros se tropiezan en sus colas e inunda los ojos un destello estelar. Cautivado por la línea de los Castelli Romani, allí donde planté árboles, construí una casa y para verlos felices he cuidado del jardín. Una pequeña casa para permanecer unidos. Perseguido por los sueños, resuelto huyo de mi guarida. Allí está el cuartel donde los deseos azuzaban. Aquí todo es luminoso, pero lleno de arcaicas ruinas, y el musgo que envuelve cada piedra es la caricia piadosa del tiempo.
La cresta dell'Upupa. L'istinto si fa duro e nella cantina, piena di attrezzi, un padre si guarda intorno e smarrito conta oggetti, ragnatele. Penso al corteo dei morti, al dolore che affonda la città, ma la cresta dell'Upupa dona tra le foglie degli ulivi sorprendenti ponti di gioia. Le parole accendono il fuoco, il vino è sangue vitale. Le mani degli angeli carezzano l'erba e il sole riscalda la scorza chiara del castagno. Penso alla pioggia, alla continua lotta contro i tabù, a quel sentirsi sempre raggianti e sorpresi lungo il percorso. Este va a ser el penúltimo poema. Si tú en cualquier momento quisieras decir algo, adelante. El instinto se endurece y en la cava atiborrada de herramientas un padre mira a su alrededor y perdido cuenta objetos y telarañas. Pienso en la procesión de mis muertos, en el dolor que hunde la ciudad, pero la cresta de la bubilla ofrece entre las hojas de los olivos prodigiosos puentes de alegría. Las palabras encienden el fuego. El vino es sangre vital. Las manos de los ángeles acarician el césped y el sol calienta la clara corteza del castaño. Pienso en la lluvia, en la continua lucha contra los tabúes, en ese sentirse siempre radiantes y sorprendidos durante el largo trayecto. Bene, vamos a leer los últimos dos poemas de la parte final del libro, la que da el título al libro. Tu corazón es un bombo. Son en prosa poética. El primero se titula Ulivi, a donde hablo de este terreno que puse paso a paso con mi padre, ¿no? Que era una manera para hablar con él. Mi padre era un campesino de pocas palabras y de mucho trabajo. Para tener una relación con él, tuve que empezar a trabajar con él, junto a él, plantando árboles, potándolos. Este lenguaje gestual fue muy útil para poder relacionarnos. Y este poema si titola Ulivi. Nel nostro terreno c'è il sogno a tenerci svegli. Decolli all'ora stabilita e ti ritrovi in un nido di vespe. Il rancore si nasconde tra le rose. Insegui le fate per divorare le tenebre e prendere a schiaffi i ricordi inaffidabili. Lotti contro l'aria infetta, la grandine, la tormenta, le ortiche che si aggrovigliano alle gambe. Nei giorni futuri dovremo spingere perché l'auto avrà le ruote sgonfie e la strada sarà piena di rovine. Dopo il gelo ecco l'estate, fiumi inondano le piazze e con tocchi di farfalla prendi il volo. Hai provato a fermare il percorso delle formiche, il filo instabile della memoria. Bello non avere la nausea, ma solo la gestualità di chi pota gli ulivi. Sospeso, trafitto dal clima pesante, pieno di nomi e volti, ti senti un relitto e allora, con il mastice dei sogni, provi a saturare crepe e buchi, il quotidiano divario tra noi e gli altri, tra noi e il mondo, tra chi resta e chi parte. Olivos. En nuestro suelo habita el sueño que nos mantiene despiertos. Despegas a la hora acordada y terminas en un avispero. El rencor se esconde entre las rosas. Persigues a las hadas para devorar las tinieblas y abofetar la memoria. Luchas contra el aire contaminado, el granizo, la ventisca, las ortigas que se enredan en tus piernas. En los próximos días tendremos que empujar el auto porque las llantas se pincharán y la carretera estallará llena de ruinas. Tras la helada, el verano. Ríos inundan las plazas y con gracia de mariposa alzas el vuelo. Intentaste detener el camino de las hormigas, el hilo inestable de los recuerdos. Bello no sentir náusea, solamente los gestos de quien poda los olivos, suspendido, atravesado por el clima pesado lleno de nombres y rostros, te sientes un desastre y luego con la masilla de los sueños
Quieres recubrir grietas y agujeros, la cotidiana discrepancia entre nosotros y los otros, entre nosotros y el mundo, entre quien permanece y quien huye. Tu leerlo aquí, l'ultimo poema, Gran Cassa, lo che dà il titolo a este libro. L'aria qui è buona e sulla montagna c'è un bosco che ti conosce, ti parla, sa che esisti e il sole asciuga la rabbia. La nostalgia è il deserto che annaffia al mattino. Nessuno ti rema contro se non te stesso. Il sogno ricorrente scalci nell'acqua e i pesci fuggono dall'amo, dalla morte. Vuoi buttarmi fuori dal letto, eppure ci conosciamo bene. Da bambini giocavamo assieme, per me sei più di un fratello. Ti piazzi sulla soglia e mi blocchi. Quanto tempo è passato? Hai scoperto voragini e grotte sotto la casa. Dovremmo rivestirci di luce, sfidare i fantasmi. Seduto davanti alla fontana di Trevi, osservi nell'acqua le donne amate e quelle intraviste tra la folla in continua trasformazione. Il tuo cuore è una gran cassa che a lungo risuona in alto fra le nuvole come una cannonata e ami ancor di più chi ti sta accanto. Con poche parole vi siete sostenuti lungo il tragitto e assieme a voi sono cresciuti figli, alberi, fiori, cani e gatti. Bombo. Aquí el aire es limpio y en la montaña hay un bosque que te reconoce y que te habla. Sabe que existes y el sol reseca la ira. La nostalgia es un desierto que riegas por las mañanas. Nadie rema contra ti, sino tú mismo. El sueño recurrente, pataleas en el agua y los peces escapan del anzuelo de la muerte. ¿Quieres echarme de la cama y pensar que nos conocemos bien, que de niños jugábamos juntos? Para mí eres un hermano. Te paras en el umbral de la puerta y no me dejas pasar. ¿Cuánto tiempo ha pasado? Deberíamos cubrirnos de luz, hacer frente a los fantasmas. Sentado frente a la fontana di Trevi, contemplas en el agua a las mujeres que amaste y a aquellas que distingues entre la multitud por su continua transformación. Tu corazón es un bombo que sin cesar resuena en las alturas, entre las nubes, como un cañonazo, y amas aún más a quien yace a tu lado. Con escasas palabras se ha sostenido el trayecto y cerca han crecido hijos, árboles, flores, perros y gatos. Gracias. Gracias, Janet, por acompañarme. Muy emocionado de estar aquí a leer esos poemas con ustedes. Fue un encanto, una maravilla. Gracias. Los libros de Tu corazón es un bombo están a la venta en la parte posterior de este salón y estará para firmarlos Alessio Brandolini. Gracias a todos y a todas por su presencia.